Дами и господа, този поздрав е специално направен от Исус Бартера и неговото семейство специално за Бисер Джамбаза. За най-добрия във Вършец, за Бисер, оригинал от Исус Бартера. Авелакая гилитаро, Исус Бартера и тало леско семейство. Лесири да и Снежана и лесири ромни деси. От Вършец поздрав кераваме да дескео Бисер Джамбаза и Снежана ми дай и ми ромни деси бутубичи нава ромале ми фамилия маштарен тумаре мосте и симан будбари фамилия капа бравтуме вали гарми на Исус пак му върви. Ефтино купува, ефтино продава, викнело Северна и Южна България. Баро Вършец, лекси си барво, о Исусе, онай баро, Анди Баро Вършец. Ефтино лев, ефтино бикне всичко сам, пусти ги насам се издигна. Има жена да си къща палат и най-добрите родители. Снежана и Бисеро Исус Бартера, тишунен сова керава. Наше пераве на ме даде Бисере, па аме си ням думо думес, удуле си баре легендаря. Тари бари баро Вършец, о Исусо баре думо како. Баре вилеско, баре вилеско. Нешунено најден Исус, о патрони, о тарикати, о зорало, барвало, леле, о баро, а кале о саврете джамен, ме фамилија. Наше пераве на мен. Душман, душман, те шорду, душман, душман, те пали овава. Ей, Исусе, наштипере се.